Guys, aku tuh beli iPhone ini cuma 500.000 doang. Dan ini HDC kualitas super, aku udah dapetin di Shopee. Ini murah banget, aku seneng. Kayak asli. Tuh gak liat gak sih? Kayak jernih banget. Dan kalau ngeliat sekitar itu bener-bener fokus. Gimana sih? Jernih banget. Kayak iPhone mahal gitu. Seneng. Jadi kayak yang gak bisa punya iPhone jadi bisa punya iPhone deh. Seneng banget. Jadi jangan terlalu meremehkan kualitas HDC itu murahan, karena aku dapat HDC yang bagus banget.